aso gutwariganiria oroboti ruria kwendete gutigarana nde ime county ya Kisii nigongo kumanyibuna amaroire a nigagendete guchanda abantu abagotu anene mono ase orogongo rwa Gusii gati ya maroira yo noborire bwa cancer oborire bwa pressure oborire bwemeki na oborire bweskali na gati ya maroire ande amange kolende ebyombe imense elia buli lya Milestone Medical Center nigo bimukiri egetambukero ase guchikoria okorwa okolingolia kwabosa ase omochi obosongo litukoria angyo Morikito Hamisi Josephat norobotira sinchira iyo bikirano oboroire bweskali amanyinga na bwige ngoro ngati ya maroira mange yagendete kobaga gusiria obugima bw'abantu anene imeyorogongo rwa Gusii ebono nigo yaire anene nyagitari ya Milestone Medical Center kubwatira na Crystal Pathologist koarigania okolingoligo kwabosa okukoranya rekoba gokorekana litukoliangyo ime yomo cyobosongo Mtu anyorenga Gusii, there are many cases of hypertension, oborire bwemeki na pressure na diabetes abantu abange as a community ite society mbabwata magana oborire bwesukari, that's diabetes. Tokamakoras Crystal Lab Pathologist na Milestone Medical Center. What can we do to the society? We can give this free medical advice. We do free diabetic screening. We do free hypertension screening. And also because we run palliative care and also cancer center within the clinic, we talk cancer advice for those patients who are having a condition of cancer, because we also have chemotherapy department. Cliff Bisonga in the pharmaceutical advisor. I got Milestone to what medical camp in Korea Ankyo, Kisii, November 2022. Aso kolingoligo kwa mambia abaranyale ko bagoikirana mbanyoleli bakalia bene lyokonyora obosemia na kibarachi ko bakomenya no boriro bo asembebere yabo nabo igom banyole oboseme gati yechindagera ekibaranyale ko bagochitumeka chinga kibagendete ko bakomenya no borire obo aso bugima bwabo. More chronic diseases igare nayo mobile for a very long time, so the best advice you can get is on how to manage na kioranyale ko manage marwira ya osomobere ndagere kyota kire koria mario kyota kire kunyo korengana na Cliff Misonga niga tebire ababanyale ko bagoikirana litukoliangyo mbanyoli bagalia bene lyokonyora amario gabosa maiga yabara bukolingoliwa na komanyanga mporo ki barwarete bari baito abariro baito mugochiko chagaiga ekero mwapimiru mtu algeti chinchira mugochikonyora amario gabosa wa partner na some companies mono asuburiro bwesukari uburire bwenkoro na ebirengo by'amanyinga asumubire ntwaje onete chikamba nibere isato chigatukonya igonto chitubaya amario gabirata turusa ase ayimo gocho chakere dos kero mwalingoligu kwa manya kogenda wachikunya kuburaya ndisikubai ngana na Jasper Moindi niga tabire okona ku okolingoligwa kwabosa ogotangani imeyorogongo rwa Gusii kurende mbaboto murobelio koenekia ngabanyale ko bagoikera chinsemo imeyensemo ya Gusii asebo igom abantu baranyali bagalia bene kolingoligwa nabo igo koenekeligwa amaruire barwarete kini internet partner chite chinde ko Nairobi chinde ko even outside Kenya tubwato murobelio bo weta chi constituency chionsi chia Gusii tubwate bari batanyale ko ika Gusii litukoria ma tubwate murobelio cha kotana chinsemo chia Nyamira, chinsemo chia Kenya, chinsemo chia Nyamira sune karkini mara from this month year aventangani. Then from next year, from January or February, internet partner cheito to weta chinsemo chia Gusii chionsi tuko basomi goro yendagera toko basomi ngakimaranya kumanejia maroira ya bachandire sana. Kuripoteria Ndizi TV kurwa obukatikati wa mucyobosongo imeye county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi.